afise amakolabo menshi yakoranye n'abandi baririmbyi barakoranye na Buja ku ndirimbo mbega nivyo bakorana na Bien Frima indirimbo yise Nyishura afise indirimbo nyinshi harimo igihemo yitwa Gitare Channy Queen turi kumwe mu bwami bw'isamirizi Buja FM Yes, nuko mugenzanje DJ Israel yarabivuze mu bwami bw'isamirizi Buja FM. Today turi kumwe na Queen Channy Queen aherutse gusohora indirimbo yise Queen, indirimbo yakoreye muri New Era kwa X Factor. Karibu sana muri Hit Connection, karibu sana muri Buja FM. Merci sana. Meze neza ga Channy Queen? Ndashima. Hayizige kingana gututaza muri Buja FM? Kirano mwaka. Yes, ariko karibu sana. Tumenyere Channy Queen atari Channy Queen avuga mu kwitonda gutyo batugabanyirize gato umuziki dushobore gutangura neza turi muri mood idasanzwe. Twende acapella twende. Bege buryo munyitande ibo bamfu munyitande iwanyu munyitande ini wacu banyita Queen Queen Queen, they call me Queen, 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 they call me Queen, Queen, Queen. Ndashaka ibyo ndabizi ko bishoboye kandi iminsi yose wamo bikora mu ndirimbo nyinshi. Ndashaka kugira ka kantu ka rap. Kweli. Niko dushaka. Niko ushaka. Ndakagira hanyuma. Ukungene yitaje nagira ati rero ngira ndabikore ko umeze neza umutisha ni Queen. Umeze neza? Cyane gose. Tugiye kumviriza indirimbo Queen then tugaruke hano muri studio nizira ko zahugaruka mood yahindutse. Umeze neza gusumba nga kuko ushatse uravuga ushatse nto uroroha nyene ariko turashaka kuza kuja bijava n'umwanya nisanga puwa wumva ko Mijoro umeze neza. Tusinya matara. Listen this song n'indirimbo yise Queen hama tugaruke tubanze ibibazo bige bitandukanye ni benshi ariko aribaza ibibazo byinshi ariko turaza kubigaruka ko mukanya. Listen indirimbo yakorewe hariya muri New Era hariya kwa X Factor. Usiprime uni moto wa gesi Magic voice you already know Furugu nyingi paka wana pagawa Nasema chichi mpaka wana chashawa Tatu utaminda ya udawa Mumbi paka mene simanishi chawa Beki hujo munyitande Ibu bafu munyitande Mbega hiwanyu mumwita gute Channy Queen? Channy Queen turi kumwe ngaha muri Buja FM mu kiganiro Hit Connection. Bahe. Uni moto wa gesi Magic voice you already know Furugu nyingi paka wana pagawa Nasema chichi mpaka wana chachawa Tatu utamini dawa Mumbi paka mene simanishi chawa Beki hujo munyitande Munyitande Iyi wanyu munyitande Ini washu wanyitande Queen, Queen, Queen They call me Queen, Queen, Queen They call me Queen, Queen, Queen They call me Queen, Queen, Queen Kila siku mimi nikifasi Maboy watu wanashoboka na style Kila kona I be chilling with the bosses Mademu wati mina wapo wasi Call me bad girl killer Mbwiga wote kupani nishawamenya Usijaribu limbo hizo tapotea Ebu pangu sakiti Queen kalechea Furugu nyingi paka wanapagawa Sema chichi mpaka wana chachawa Tatu utaminda ya dawa Mumbi paka mene simanishi chawa Beki hujo munyitande Ibo bafu munyitande Munyitande Ini washu banyitande Queen, Queen, they call me Queen, Queen, Queen They call me Queen, Queen, Queen They call me Queen, Queen, Queen Na wasoma kwa mbali wanachechema Wakiniona jukwani wanatetema Ruti ndefu kama truck wamesimama Wambe mtoto mama kunonya Walisona nijua nita sharp dada Punguza speedy, punguza papara dada Iga kunywa kwa tembo uchanike msamba
na wanavyojumba jumba cheza samba mifuko nyingi paka wanapagawa sema sisi mpaka wanachachawa tutu wote menda ya udawa mwambie brother mene simanishi chawa munyitande ibo bafu munyitande munyitande banyita the queen they call me queen they call me queen they call me queen mikono juu ruka juu let's go wayepa iburyo mu mwitande ibubamfu mu mwitwande abasanzwe bakora ibiganiro hit connection musanzwe mu mwitande Channy Queen mu ndirimbo Queen harimo iki ku bantu batumva ururimi waririmbye mu ndirimbo Queen Queen kwanza ndumwamikazi uduza kajwi Queen ndumwamikazi hanyuma sanzwe nitwa Queen donc nukuvuga ko niririmbye wiririmbye ariko wiririmbye uvuga iki kuko umuntu yo kwiririmba akiririmba byinshi mvuga ko ndumwamikazi mvuga ko ndumwamikazi uvuga ko umwamikazi ariko ntibikwiye gira description y'indirimbo ku muntu atumva ururimi waririmbye yamaze kuvyumva indirimbo isigura ku mwamikazi hari ahantu henshi uvuga reka usima tugaruke ngaha mu majambo y'indirimbo yawe uravuga ati pangusa kiti Queen anarejea washatse kuvuga iko ari kubibwira nde nari maze igihe kinini ntasohora none ndagarutse nukuvuga kandi bahanagura intebe je nta numwe naririmbye wavuze pangusa kiti wari kubwira ndahanagura intebe y'uko ugarutse zishobora kuba ari incoreke zanje izo ncoreke ni bande nzobazana ngaha mu babone incoreke mu muziki ubuzima bwose ni hatari cyane ariko Channy Queen nibyo uravuze kugarutse ni mu ntango z'umwaka haraheze hafi umwaka wose utari kuraboneka atandirimo tuko turabona uno mwaka ufise gahunda imeze gute hazosoka indirimbo zinga mfise gahunda yo gusohora indirimbo zishika nko kuri zitanu indirimbo zishika nko kuri zitanu audio gusa oya nkuko navuze yuko iyi ndirimbo muri Desmen nzoba ndaherekuye clip uzosohoye clip y'ino ndirimbo muri 2 semaines yego kwikorana nande canke bikize kwikorana nande uzoyibona ntiharagira ko bisohoka yego yes ariko tugaruke gato kuri ino ndirimbo Queen ni indirimbo yakoreye muri New Era ni indirimbo yasiri mu mudiyo tutamenyereyemo Channy Queen reka ndabivuge gutyo biravugwa uno musuri ngakumbura za kuduha umuco kwiye biravugwa yuko indirimbo Queen ya Channy Queen yakoreye muri New Era yanditswe n'undi murimbyi atari Channy Queen reka ndamudome ku rutoki biravugwa yuko ino ndirimbo yanditswe na Ellis Boy is true yego nivyo yaramfashije cyane kandi ndamushimiye yaragufasha yuko serura amacamba ni byiza kuko ni meme nabandi hari n'abaririmbyi benshi usanga bamwandikiye indirimbo canke umuntu akavuga ati nanditse numvise ari ushobora kwiririmba nibisanzwe cyane no ni nkuko nanje ushobora kwandikira undi muririmbyi byose ni bon ariko gatonyaho umwaka wose utari kuragaragara ubuzima bwari bumeze gute bw'umuziki mwari ko mwiki muri uwo mwaka twako twiga ibintu byinshi nkuko mwavyumvise hariho style mutari mumenyereye wanje ivyo byose nako ndavyiga bitatu mwize muri no mwaka wose mwari mumaze muri mu gacerere ni byinshi sinobidondagura byose sina bitatu that's why mvuze bitatu kugira ngo tubwire byose kuko nimba mutariko murambona mu ndirimbo zanje ariko aho mba ndi hose mba ndiko ndiga ibindi bintu yego ariko umwaka ni munini nyawo kwiga ibintu byose no kwipanga nibaze ko umuntu wese afite imipango yiwe nukuvuga ko ari kuripanga iwabo bamwita Queen
ariko Channy Queen guhagarara iryo zina Queen si ikintu gisanzwe vy'ukuri wiravye urabona ko iryo bendera urifise ryo kwitwa Queen kuri iyo ntebe wicayeko twovuga ngo intebe y'umuziki. Aho rero uri kumbaza ibindi bintu kuko ngerageje kuraba abakunzi banje baragerageje kuza baranyandikira cyane bambwira yuko bankumbuye cyane. Donc nategerezwa kuraba ikintu congarukana kimeze neza. Donc je nahisemo ko ari ico kubera ni izina ryanje deja. Mbega nk'umuntu amaze umwaka wose atari karaboneka niki kintu gishobora kumwemeza neza ati iki kintu vraiment ego vraiment gisohore wagiye inama wenyene cyangwa waragize abandi bantu? Ndafise n'abandi bantu yego. Nukuvuga ko batoye mu ndirimbo zari zingahe zari zihari? Zirahari gushika nko kuri zine gushika nko zimaze gukogwa yego muri studio imwe New Era gusa. hose oya aho ziri hose ni tuvuze hose wosanga twa zarenze zine. New Era Bounce Boy hose datemberera yego. Ahandi One Record ntiturakubona muri One Record. Oya ariko kwa Mugisamira afise indirimbo hose ndifuza kuhatemberera hose. Yes, ariko Channy indirimbo wakoranye na X Factor siko ryari rya mbere mukoranye nawe nk'umuhinyanyuzi niyoze ko ryari rya mbere tubwira wamubonye gute vibe yari imeze gute muri studio? Ikintu ca mbere namubonye ko ni umwana mwiza aratanga n'ivyiyumviro ndafise nk'icyumviro ashobora guha icyumviro umva biba biryoshe kabisa yego. Nuva ko umaze imyaka irenga 15 mu muziki nimba ntihenze nivyo? Okay. Muri ico kiringo cose numva shaka kumenya ibintu umaze kwigamwa muri ico kiringo cose ni ibintu ubona ko vyoroshe ni ibintu bigoye nimba bigoye ni ibintu bigoye gute umuziki? Ego urugendo rwawe rw'umuziki. Buja badago kwanza kuririmba ndumva menga biri mu maraso yanje. Nta kintu kigoye cyane kuri jewe ndumva biri mu maraso yanje nta n'ikintu cyatari nkora nta no kuvuga ngo ndiko ndagira ngo ama repetition ya tureke ko umuntu azi kuririmba ariko urashobora no kubuzi gukina mugabo kabikukinira mu kibuga kinyerera uvuga ati kibuga burya je nacize gutya nakibonye gutya ku myaka nkeniye muri kino kibuga uciye hari yanye muri gauche haranyerera uciye gutya ameze gutya. Donc urugendo rwawe rw'umuziki haronde kuzi kuririmba? Oya urugendo rwanje rw'umuziki ndarubona neza bego nahuye na byinshi kera igihe twatangura nta bakobwa bari bahari benshi. Wiyemeje ikintu uremera n'ivyo bakubarira byose. gushika bari abavyeyi batumva ko borekura umwana wabo w'umukobwa ngaje mu muziki hari ico we wumva ubahanura hameze guta aho hantu yo harekerayo umwana w'umukobwa wiwe birayoshe kubona ko ngo kuragira ku maso n'umwana atekora tubona ariko tubarire gatonya uwo muhorera gute uwo muvyeyi ariko rero umwana we agendeyo aya gusa afise ingabirano ya murekura yego mugabo si novuga kuko ari ku bavyeyi bose hari utabibona neza. Reka tugaruke ku muririmbyikazi Channy Queen kuko ni arankwefye gatonya arafise nico nyene ndiko ndajako urafise umwana wo mwigeme siko yitwa Rahma usima yari yatangiye no kuririmba ari kuramubuza urambwira ati banza ugende ku ishure uno munsi umwana wawe afise tala wo mureka kaja mu muziki ari umwigeme. Oya aho yo bakuze barahejeje kwiga ni sawa. Mbega bivana nuko yahejeje kwiga ni vyiza ko yo kwiga ariko yahejeje kwiga urashobora kumushirayo abishaka ko yoba yakuze ashobora kujayo. Nibihe bintu bitatu uwo mwibira nkibanguka mubwira ati ibi nibi kirazira ibi nibi ni sawa. Oya yagiye yakuze yoba bizi n'ivyo bintu nawe nyene naco mfasha nk'umuntu yahaciye numwereka nyene bigenda umuziki nivyo dushaka bigenda gute bitatu mugisha kuririmba bamugisha ngene bigenda ariko mbega hari ibintu mu muziki abigeme muhura navyo kumbura no mudashaka kuvugira ku nsamiriza
je ntiturahura navyo. Kila siku mimi nikipita fasi, maboi wote wanashoboka na staili. Kila kona abi chilling with the bossy, mademu wote mina wapa wasiwasi. Call me back. Yes, nubwo yavuze ngo yariko araririmba izina ryiwe nkuko yitwa Queen, mu ndirimbo hari ahantu havuga ati mademu wote na wapa wasiwasi. Dusigurire ngaho. Subiramo kandi gato. Yesa kugano subiramo. Mademu wote na wapa wasiwasi. Dusigurira aho hantu. Nuko nyene uvyumva mademu wote na wapa wasiwasi. Abigeme bose na pose umwe wese arafise uburenganzira bwo kuririmba ivyo ashaka bivanye nuko yibona. Tibaza muranegera. None ushaka kuvuga ko wanavuze bande? Je nta numwe ndiko ndavuga ndiko mvuga indirimbo ingene yanditse namwe mu majambo kumbure dushaka kuba tudatahura dusaka yo kudusigurira. Nuko nyene bipanze nuko nabipanze. Nuko wabipanze ariko hari aho wabikuye, hari aho bihera. Ni igiki cyakwinspiye kugira uwandika no majambo? Nuko nyene navyibonyeko. Je nta muntu numwe naririmbye kabisa. Uyuretse kuvuga wo waririmbye ariko urashobora kuvuga ati ibintu jewe numva umengo no byandika kubera ko hariho byinshi mbona bishobora kuja kwigisha abantu hanze canke hariho byinshi mbona bishobora kuzana hamwe indirimbo yosohoka. Je nibaza ko atabyinshi bivuga novuga kuri iryo jambo. Iyo wandika urabiki kugira bigende neza basi dufata umurongo. Iyo wandika wisunga iki? Ino ndirimbo wo yanditse wisunza iki? Iyo ndirimbo nayanditse nisunga kuntu nibona. Wahaye sije Elise Boy canke niwe yaguhaye indirimbo yanditse yose akubwira ati imba ibi? Ico kintu ni ciza cyane sinone nawe uzongenda kibaza. Ico kintu nyene twari twicaranye. Aha. Iciyumviro kivukira kwanje. Iciyumviro kivukira iwanje deje. Aha. Nuko nyene vyo. Hamacandika bigenze gute? Sije ni Channy QUEEN yamuhaye canke ni Elise yakumubwira ati? Ni je namuhaye urumva twari kumwe. Donc twibutse gatonyi muri kumwe cumubwira ati ni numva umengo no kwandika indirimbo kwa Queen. Tutagitebako. Yego. Sariko nico kigize indirimbo? Kubera ko ico kigize indirimbo. Nibaze ko imbere yuko indirimbo isohoka irabanza ikandikwa. Umwe wese ariyemera ku giti ciwe. Je nariyemeye ku giti ciwanje, hanyuma undi nawe araza yiyemera ku giti ciwe. Kuva indirimbo isohotse hari umuntu arakubwira ati ngo Channy QUEEN ashatse kuririmba uyu n'uyu? Nta muntu numwe arabimbwira, ni mwebwe mwenyene. Kimwana nyene Channy QUEEN